Sobir. Pak Sobirin itu kenalan saya udah lama. Tinggalnya di mana? Di kampung Duku, no, di sana di belakang kelurahan. Kampung Duku dekat. Kalau dia berani masuk ke sini, daripada gue takut pala lu mendingan pisang. Coba. Aduh. Pak Ya. Udah, gua udah tahu lagu lu, Le. Lu mah lagu doang, keberanian mah kagak ada. Bukan, ini juga berarti menyangkut nama Pak RT, bener nggak? Gitu, begini Pak RT, ini kan berita dari si Kuro. Ya nggak? Kalau lagu begitu mending sama orang-orang yang belum tahu. Lalu ketahuan aja pada waktu itu diomelin sama bini lu nangis. Kalau bininya diomelin nangis. Diomelin bininya nangis. Sekarang begini, nih kagak beres masih, bukan gua bakar-bakar ya, bukan gua menganin orang, nih kagak beres si Kuro juga. Si Kuro bener-bener, kalau kan saya aja setiap hari dagang sayur sama Eti, kan dia tahu si Eti itu sama saya bagaimana, bener nggak? Justru si Kuro itu yang mesti kita bejek. Makanya si Kuro palingnya kan botak. Kalau buat taklom ini kan mendingan tuh cuma paku. So, lagi. Nih. Wah, jangan pakai ini. Kalau ini pasti mati. Udah, temenin Kuro kita jomplang. Mending udah sampai. Jadi dikit dulu. Nggak enak saya begininya. Si Eti juga begitu juga kalau demen-demen sama orang lain. Tapi caranya nggak resmi dong. Yang ada laki-laki dong. Bukan apa-apa. Dia belum tahu 3 tahun. Tadi udah ya? Gue aja dah. Ya. Ginian lagi Bang Kuro mah. Pamir, belanja. Mali, apa kabar Mali? Pansip. Tumben. Di sini lah. Tumben. Maaf Dik, saya ganggu sedikit. Kenapa? Sama ada urusan sama si Kuro sebentar. Hah? Ada urusan. Bentar dulu kan. Iya. Oh, urusan apa? Tulungin lah kan, tulungin lah. Ada apa? Lu jadi jagoan. Apa tuh? Bukan enteran, nanti jangan melarang gua jadi kedok aja dengan sayuran lu. Lu nggak tahu tuh si Eti siapa? Hah? Kan, tulungin kan. Begini. Kenapa gua harus tarik lu? Mati udah mati. Kalau udah mati jadi. Lu jangan pura-pura pilon. Lu tahu nggak? Apaan? Terus siapa si itu? Pak Sobirin masuk kampung bengek. Wah, begini dong. Maaf. Ya nggak jadi lari nggak lari. Mati lagi orang. Orang mati lagi digituin. Orang di sini. Itu masih nama kan. Begini gimana? Begini. Dia nuduh sembarangan sama saya. Saya disangka dagangin jande. Hah? Jande yang mana? Enak aja. Jande yang mana? Jangan. Lu kaget gua lu. Saya nafsu, Pak Amir, nafsu. Ini jande yang mana? Jande yang mana? Ya, masa Pak Amir nggak tahu? Yeti. Diapain? Saya nggak larang kalau emang dia suka. Iya. Hah? Boleh aja. Terus diapain sama dia? Ya, kayaknya tanya aja Pak Amir. Kuro yang laki. Lu udah mulai kurang ajar lu. Lu apain tuh jande lo? Dia cemburu. Perempuan tapi lu apain tuh jande lo? Perempuan banyak saya sama siapa kena sama dia. Iya lu apain sama orang? Ada apa? Ibu siapa Sobirin? Pak Sobirin. Tuh siapa tuh? Oh, dia gangin. Pak Sobirin itu kenalan saya yang udah lama. Lu dagang sayur udah nggak laku, mau dagang jande sembarangan lu ya. Jangan bikin malu kampung bengek lu ya. Enggak. Pala udah botak belum numbu dagang jande. Ya gua nggak tahu sini jandenya sekalian. Jadi orang Amir, Kuro palanya ngiler. Ini Pak Amir. Hujan dibelain dagang, akhirnya dagang jande. Pantas ya, Rok? Begini Pak Min. Ini hansip nggak pukul urusan gue yang pukul nih. Jangan Pak Min. Gan, jangan juragan yang turun tangan. Saya juga masih sanggup pukul si Kuro. Begini Pak Min. Pak Sobirin itu kenalan saya udah lama. Tinggalnya di mana? Di kampung Duku, no, di sana di belakang kelurahan. Kampung Duku dekat. Kalau dia berani masuk sini. Daripada gua takut pala lu mendingan pisang. Coba. Aduh. Pak Hansip. Nggak jadi kadang-kadang. Jangan macam-macam. Begini ya. 2.000 ya. Bayar nih 2.000 nih. Pak Amir yang bayar. Mali. Gue yang bayar. Jangan sekali lagi lu ya. Oh, ini pisang nih. Jangan gua pulang. Sombong. Sombong. Ini Pak Sobirin itu orang kaya. Nih Kuro, juragan, maaf aja, bukan Mali doang. Saya juga kalau saya mengadat mah nggak bisa. Tuh, nggak bisa saya kalau mengadat. Dagang gua. Wah, gimana sih? Gua cuma kagak sombong loh. Lu juga jangan sombong. Kalau betul-betul Pak Sobirin kejadian, kejadian sama si Jande itu, Bu Eti itu. Bu Seti. Heeh. Gua nih nggak bakalan dagang sini, gua ngomongin ke sini. Dapat apa lu, dapat apa? Gua dikasih motor buat ngojek. Begini Kuro. Kita boleh promosiin jande yang ada di kampung kita. Kalau nggak ada yang punya. Kalau ya emang Eti nggak ada yang punya lagi ngomong gimana dempet. Apaan si Mali emang udah matanya sama mata. Itu kapan si Eti emang boleh pegangannya si Mali. Sobirin kan gini, makanya saya jadiin satu juga. Sobirin tuh orangnya duda, kagak punya bini, bininya kesamber bebek. Samber geledek. Kawinin si Eti. Ini sih terang-terangan aja Pak RT. Ya kalau Pak RT sayang sama saya, namanya sebagai hansip Pak RT, saya minta tolong juga deh ini mah. Hah? Ya, si Subirin sih kebangetan sombongnya. Si Kuro sebagai hadiah dari Subirin kalau emang apa jadi Subirin nikah sama Eti dapat hadiah motor. Bersyukur. Buset. Lo jangan kalah, Le. Jadi dia mau lo. Ya kayaknya si Eti sih barangkali ya masih harapan sama saya. Cuman ya saya supaya nyaingin Subirin ya ada yang saya minta tolong sama Pak RT nih. Jadi Subirin mau ngapa? Menikah. Subirin nama Kuro ribut. Agak, jadi Subirin, Ro, kalau apa ini berhasil si Eti jadi mbak gua kasih dia motor satu yang baru, gitu. Kata si Kuro. Subirin, Kuro jadi kasih motornya. Nanti Subirin jawab apa? Subirin. Oh, Subirin yang ngomong, Subirin yang jawab. Subirin yang ngomong, si Kuro yang jawab. Kan kita lagi kesel, ada aja ya. Jadi Subirin ngomong begini, Ro, lurusin si Eti. Kalau apa berhasil, gua kasih hadiah motor. Makasih Pak, begitu. Langsung ke Eti. Si Eti mah kagak tahu di rumah. Kalau ngasih tahu nih, Sobirin. Bewok, Subirin, Kuro, motor. Jadi kayak berita jam 7. Iya. Jadi si Kuro dijanjiin kepada Sobirin. Bila berhasil perkawinan dia antara Sobirin dengan Eti, si Kuro mau dikasih motor. Iya. Ya makanya saya jangan sampai kalah siap. Malu saya, malu Pak RT. Saya kan bukan Pak RT yang lain siapa? Lu jangan sampai kalah, Li. Ya makanya saya ngomong gitu barusan. Jangan sampai kalah dengan cara bagaimana juga lu harus ini juga, jangan kalah saingan dong. Nah, makanya malu lu, malu gua. Makanya ini pas nih. Iya enggak? Ini satu-satunya jalan Pak RT. Sampai di mana tetap gua belain Nah, lu. Enggak jadi malu, Nur. Nah. Maksud saya begini. Pak RT kan Iya, terus. Pak RT kan punya motor. Maksud saya motor itu ya bagaimana caranya apa diutangin sama saya. Jadi maksudnya supaya saya bisa ngasih si Kuro jadi motor Pak RT sama pinjem. Wah! Galak amat ya. Bisa. Tadi ngomongnya katanya sampai kapan gue belain. Bisa motor gua nggak lu motor gua. Lah juga jangan terus saudara gua kagak kasih. Lu lagi enak amat lu. Orang juga Kalau misalnya nolong soal 10.000, 20.000 sih, gua juga berani bantuin kalau motor. Coba dia emang apa? Dia mau kerja boleh gua masuk.